Dua suboh rakaat tambah lhèe rakaat maghrib, lhèe tambah dua sama dengan warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Amma ba'du, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta. Wa inni haramtu ala sairil ummami hatta tadkhulaha ummatuka. Allahumma fansurna wa ahlina wa baladina paya punteut minal qaumil munafiqin, wa minal qaumil musyrikin, wa minal qaumil zalimin, wa minal qaumil kafirin, wa minal qaumil murtaddin. Bibarakati maulidin nabinal Mustafa, wa bibarakati kalimati la ilaha illallah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin." Kru seumangat. Nibak malam nyang beubahgia raya nyoe, geutanyoe ka tameusaho dalam komplek meunasah atau balée dalam tujuan tajak deungoe, tajak simak, tahayati cerita dan kisah nabawiyah nyang akan lôn uraikan dalam watée 20 jeuem. Bék jai that, 2 jeuem mantong. Nyang insya Allahu Ta'ala mantong neubi seuhat keupada geutanyoe, barangkali saudara geutanyoe nyang di rumoh dalam keuadaan sakét, dan na saudara geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Geutanyoe nyang mantong neubi umu panyang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari sama-sama tagapai, taraih cita-cita tahudeb tawoe bak Allah dalam keuadaan husnul khatimah, ahli sa'adah asoe syeuruga. Keumudian, seulaweuet ngon saleuem hana tuwoe cit, sabe-sabe hana pri-pri lé geutanyoe baca seulaweuet akan junjungan Nabi pilihan, Nabi nyang awai, Nabi nyang akhé, peunutôp sigala nabi dan peunutôp sigala rasul, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Serta beutrok lom seulaweuet geutanyoe keupada keuluwarga droeneuh, ibunda neuh, ayahanda neuh, para aneuëk Nabi dan peurumoh neuh serta cucoe, dan sahabat Rasulullah nyang meunjadi Khulafaur Rasyidin dan sahabat nyang lainnya, dan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar di antaranya. Nyang mulia dan nyang teuhoreumat peurtama sekali keupada Peutuwa Gampông Teungku Geuchik, ho neuh. Nyang lôn tuan peumulia keupada banmandum aparat desa, Teungku Kadus. Nyang mulia nyang teuhoreumat keupada Tuha Peuet serta anggotanya. Nyang lôn tuan peumulia keupada imum gampông, imum dusun dan imum sagoe, abu imum syik masjid, bileue masjid dan bileue meunasah. Nyang lôn tuan peumulia pucôk pimpinan balai peungajian atau dayah-dayah nyang na di Paya Punteut. Nyang lôn tuan peumulia unsur muspika, Bapak Camat atau mewakili serta abdi negara, Bapak Kapolsek dan tentaranya. Nyang kamoe peumulia keupada kaum mak, kaum ayah banmandum nyang ka hadir serta jiran teutangga gampông Paya Punteut. Ucapan terima geunaséh pertama sekali kepada Ketua Panitia serta gurée geutanyoe Teungku Kasyfur Rahman nyang ka neupeujamé ulôn tuan dari poh 5 bunoe geuhidangkan makanan sampai seumbahyang Isya siat nyoe. Insya Allah sangat memuaskan, andai kata leubeh sang jeuet tabungkôh meusaboh. Insya Allah. Kemudian ucapan terima kasih nyang that lambông Kepada protokol nyang ka neuprotokoli nama ulôn tuan, ucapan terima kasih kepada seluruh masyarakat nyang ka berhadir, neutem duek baik di yup tenda atau kursi warna biru atau tenda warna biu. Malam nyoe, tanyoe tameusaho dalam komplek nyoe, guna dan maksud pertama sekali taniet lam hati, "Ya Allah, lôn jak keunoe lôn duek lôn deungoe kisah Rasulullah." Neuniet lagée neujak beuet. Karena neupeugah lé Rasulullah, soe mantong nyang lewat lam saboh teumpat, di mana bak teumpat nyan na peungajian, baik peungajian teuntang masalah huköm syarak, baik nyan tauhid, fiqah atau tasawuf, atau di dalam teumpat nyan mengkisahkan teuntang hayeue Islam, leubeh-leubeh malam nyoe takisah teuntang Rasulullah. Farta'u, neupeugah lé Nabi, han geubi lewat, geuyue piôh siat. Pakon geutanyong lé sahabat, karena nyan adalah raudhah, keubon syeuruga. Neutanyong lé sahabat, nyang toh teuma teumpat lagée nyan nyang na keubon syeuruga nyang na di donya, ya Rasulullah? Yaitu nyang keuh teumpat di mana perkumpulan ureuëng ramé geujak deungoe naseuhat agama. Jadi, malam nyoe geutanyoe ka na di dalam raudhah syeuruga, keubon syeuruga. Mudah-mudahan di donya ka lam keubon, lam kubu lam keubon, uroe kiamat tamong. Amin ya rabbal alamin. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, teristimewa kepada ketua pemuda serta pemuda dan pemudi Gampông Paya Puntét nyang ka susah payah dengan kesatuan, kekompakan nyang ka terbina lagée nyoe rupa, serta bimbingan daripada ureuëng syik geutanyoe nyang sangat besar peranannya dalam Gampông Paya Puntét. Deungon na keukompakan lagée nyoe, teruskan pemuda sampai akhir hayat, sampai trok masa kiamat. Pakon meunan, di luwa daripada Gampông Paya Puntét nyoe, le that aneuëk-aneuëk muda dan aneuëk-aneuëk mudi ka putôh kawat akai. Nyang peurtama putôh deungon seubab sabu, nyang keudua putôh deungon seubab meu'en domino nyang na chip lam peurmainan. Mungken malam nyoe hana peumuda nyang meu'en chip kareuna teungoh deungoe dakwah, mungken lheueh acara akai mulai lom. Tapi kon di Paya Puntét nyang lôn peugah, gampông-gampông laén nyang hana taseubutkan. Uroe nyoe umum keugiatan pemuda-pemuda Aceh di saát nyoe adalah disibukkan dengan permainan chip. Lôn peuturi chip teungku bak droeneuh malam nyoe, Umi, droeneuh nyang ka neubloe HP keu aneuëk agam, Abu, droeneuh nyang ka neubloe HP keu aneuëk dara, neuboh aturan. Aturan nyang peurtama, nyoe ide lôn keu masalah neutem peulaku nyan urusan pribadi. Nyang peurtama, aneuëk meutuwah kah aneuëk lôn. Sikureueng buleuen ka éh lam pruet lôn. Lôn jaga, lôn satoh, lôn hiroe gata aneuëk meutuwah, uroe nyoe kah ka rayeuk, ka kayue bloe HP, lôn bloe aneuëk. Tapi na syarat nyang neupeugét. Nyang peurtama, kode sandi HP aneuëk beu geuteupeue lé ureuëng syik. Kode sandi HP aneuëk nyoe? Han. Malam nyoe beu ék. Eunteuk poh 12 malam lakée HP bak aneuëk, buka sandi HP. Sandi HP mak meutuwah na lhée, peurtama angka, keudua huruf, lhée pola. Ladôm iboh angka 5508. Tatanyong bak aneuëk, peue 5508? Tanggai 5 buleuen 5 2008, jadian ngon Bang Marzuki. Kode. Nyan tanyoe beumaté dah hana teupeue nyan. Atau nama, iboh nan nih, atau pola, keunan bulat-bulat sikureueng neuk nyan, nyan itarik huruf. Meunyoe nan i Nurhayati, N ipeugét. Meunyoe meuturi ngon Marzuki, M ipeugét. Nyan wajéb teupeue. Malam nyoe droeneuh mi, malam droeneuh nyoe ayah, lakée kode sandi HP. Neujeuet. Neujeuet. Ha, keumah. Keu hana jeuet hom, lôn peugah lé. Nyoe keu gét aneuëk tanyoe. Ka tateumeung kode sandi HP, poh 12 teuk cok HP, peuriksa phon video. Video. Ci neukalon lam video na ureueng main geudeue-geudeue dalam. Hana tapeugah trang-trang aneuk miet, ha, kaya woe deh kah leh. Hana teungku, nyang na dakwah, nyang na pengajian abu, nyang na cerita-cerita ulama, cerita-cerita Rasulullah, nyan ka meutuwah siat tanyoe. Meunyoe na, pariksa beuh. Kon beuh HP, beuh video. Ka teuhah. Nyang keudua, pariksa foto. Karena uroe nyoe HP-HP tanyoe private na bak geutanyoe, artinya privasi kehidupan tanyoe hai teupeue lé gob. Tapi foto nyang na bak geutanyoe nyan, kadang-kadang aneuk-aneuk dara geutanyoe pulom ka dilanda cinta ngon sesama muda. Meuturi lawét nyoe cit lewat Facebook. Lheueh peuék foto, peuék bak Facebook, tuléh status, "Oh, malam minggu, aku tidur sendiri dalam kelambu. Tidak ada yang menemaniku." Hai meukawen lom, soe jak peungon? Siapakah yang akan jadi calon imam untukku? Peuék foto teuthèk lidah. Ka 3 minggu hana soe meulek, bi meukomentar hana. Boh soe galak lidah-lidah teuthèk u luwa gaya thèk deuk meunan. Na agam pungo sidroe, lheueh pat tinggai, lheueh payah puntot, lheueh ban. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe keu contoh. "Aku siap menjadi imam untukmu." Iteugon like "I love you" warna mirah, kan nah? Nah. That neutu'oh ada, eh? Nyan hana balah bak komentar, takot bucor truk meuteuk. Kudeh bak Messenger. Nan teupeue Messenger? Ngon kreh-kreh campli. "Assalamualaikum ukhti." Meutu'oh Islam. Ibalah lé sinong nyan, "Waalaikumsalam akhi." Ibalah lom lé sagam nyan, "Boleh kenalan ndak?" "Boleh. Siapa namanya?" "Nurhayati." "Panggilan siapa?" "Dek Ti." "Nama akhi siapa?" "Marzuki." "Panggilan apa?" "Iki." "Kalau boleh tahu, Dek Ti tinggal di mana?" Ya, ka dek teuma, bunoe ukhti. "Dek Ti tinggal di mana?" "Di Merdu." Itanyong lé Marzuki, "Kenal Kak Nah enggak?" "Kak Nah mana?" "Itu yang jual-jual ade, jual-jual malam." "Oh, rumah ade cit likot rumoh Kak Nah ya." "Bang Marzuki tinggal di mana?" "Di Panton Lebu." Rupanya tepat ngon droe ku. Nyan mulai ka kenalan-kenalan, pakat meurumpok, pakat JJ, ha, dilanda cinta, ilôplah syaitan, ipulôp nafsu nyang cukup bahaya. Meunyoe kana cinta lam dada, nyoe ka bahaya. Ureueng syiek hana lé patéh, gurèe hana lé deungoe, Al-Qur'an ka mulai beu jak ibeuet, balèe cit ka mulai hana tolé, uroe malam ka imè. Bahaya that cinta. Lagèe ikheun lé i Jakarta deh. Unoe ikheun. Meunyoe na cinta di dalam dada, ayah ngon poma han pat peugah haba, tayue jak ukeue, dijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, dhum dam, dhum dam, dhum. Su jantong meudum-dum, dum dam, dum dam, dum, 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 dum. Lam jantong meudeuet-deuet. Lom. Cit nyan neupreh. Malam han teungeut, uroe han teunang, teubayang-bayang wajah adinda, tayue jak u blang, dijak u laôt, dijak meurumpok ngon si Mat Dawon. Dum dam, dum dam, dum, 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 su jantong meudum-dum. Irama lagu peue ya? Ah, Kereta Malam. Na jeuet niro nyoe. Ah, cit teh, cit teh. Suatu malam aku Beubeurayeuk lakoe rong nak deungoe cit. Ci meutu beurayeuk cit. Nyan meunyoe lagu, meunyoe tayue laén. Beuteusimlah dalam sembahyang pertama phon. Ha, ka hana muphom. Nyan lagu jeuet na. Boh até gadôh. Na deungoe? Na deungoe? Hé ka lôn seutôt. Nyan trok bak aneuk jeuet. Saban mak ngon aneuk. Hai mi. Keukalon pareksa foto. Neukalon foto, na foto dajeue, na foto nyang deuh aurat, na hapus. Nyang keu lhèe neupareksa asoe SMS. Ata lhèe macam mantong ka jeuet, foto, video, asoe SMS. Aneuk geutanyoe iteupeue mak ngon yah bangai bacut masalah HP Android nyan. Isingkat-singkat bahasa, karena jinoe neuku bahasa singkat-singkat tu. Ci neukalon ureueng tuléh assalamualaikum. Assalamualaikum WRWB. Nyan bak undangan nyang ijok tanyoe jak bak acara, nyan WRWB tuléh. WR warahmatullah, WB wabarakatuh, isingkat. Na aneuk muda lawét nyoe isingkat paneuk lom, ASS. As, nyan sering ah, bak WA ka ya. ASS, peue haba dek ni? ASS nyan bahasa Inggréh teungku, kon assalamualaikum ya. Han beuteh ci neubuka bak kamus. ASS, as, meunyoe ta-translate ngon bahasa Indonesia, iteubiet pantat. Bahasa Aceh, leubo. Ci neubuka keuh? As, peue haba dek ni ku sayang, atawa arti peue haba dek ni raya leubo, meunan. Han jeuet singkat-singkat bahasa. Tanyoe jak bak acara undangan, jak bak linto, jak bak dara barô, sira tasah bak punyueng, sira tawai. Semoga samawa. Peue samawa? Sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi watée tasingkat, kon hai tem lé nyan sakinah mawaddah warahmah. Meunyoe samawa, meunyoe panjangan jih sakinah mawaddah teuh peugah nyan salah. Samawa, sama-sama mandi wajib. Hai sebab kali geumeunikah, enteuk malam ka mandi wajib sama-sama teuh suboh. Han jeuet singkat-singkat bahasa. Nyan aneuk geutanyoe nyang kayém nyan, bak SMS singkat, bak WhatsApp singkat. Ujong-ujong bang adik neuéh lé. Abang pun singoh éh u. Éh bawai, bang teumé éh u. Meunyoe meunan bang, cipika-cipiki dululah. Cipika-cipiki. Ya udah, adik duluan lah. Abang lah duluan. Adik lah. Kan adik yang minta duluan. Ya udah. Dek, bèk kamoe su rayeuk-rayeuk geudeungoe lé yah geuh lam kama. Tuléh mantong. Ituléh tu M M M, O O O, A A A, C C C, H H H H H. Teuma tabaca. Ya, muah hai pai keu. Nyan kode etik aneuk zaman now. Nyan wajéb tajaga. Teutapi meunurot lôn kalon, di teumpat nyoe nyang sangat mulia nyoe tameusaho tanyoe bandum deungon keukompakan, maka beuna beuet lam gampông. Keukompakan beuna beuet lam gampông, leubeh-leubeh aneuk muda nyang reuncana keuneuk meukeuluwarga. Aneuk muda nyang reuncana mat jaroe malem, hei Abu Teungku Imum, ipat na Teungku Imum, Teungku Imum, kamoe reuncana keuneuk mat jaroe malem, keuneuk meunikah. Neupeurunoe kamoe doa-doa nyang peureulée untuk tameunikah. Geupeusaho aneuk muda lé Teungku Imum, bloe kitab saboh, Babul Jimak, dipeubloe 12 ribée saboh bak toko kitab. Lam kitab nyan meutuléh, sunat keupada teungku linto atau suami watée geutamong dalam kama rumoh, sunat beuet saleuem, ucapan saleuem jih, "Assalamualaikum ya babar rahmah." Lôn ulang sigoe treuk. "Assalamualaikum ya babar rahmah." Nyan saleuem tamong kama. Tanyoe ureueng inong ka standby dalam. Ka beureh, tinggai tapreh sagai, minyeuk wangi cukup mangat. Kama ka meuhias lampu klap-klip lagée disko. Tajaweueb lé geutanyoe lam kama, "Waalaikumsalam ya sayyidal aminin." Na tom neujaweueb meunan. Hai meusaleuem tageubeuet lagée nyan, peue pun jaweueb meuron. Eunteuk praktek. Meunyoe hana geukheun assalamualaikum, sampai beungoh bèk buka pintoe. Pintoe kama. Siap? Oh, siap ngon geutaleuek nyan. Hanjeuet buka cit nyan tasunat. Ka tamong lam kama, geucom bèe kama. Wangi that-that. Itanyoe mi walau ka 12 thon tameukawen, nyan kama beuwangi lagée tamong phon lheueh acara pesta lam rumoh teuh meunan beuwangi. Nyan bajée beulaga, bék bajée partai ka lhée goe pemilu mantong sôk lam kama. Boh keudeh. Igoe karap ipeudong partai baru di Aceh, nyoe mantong partai sot-sot. Gantoe partai. Geubeudôh lakoe sunat lé lakoe cok jaroe nyoe peuduek nyoe inoe. Bak ubon-ubon. Atau pupuk, pupuk ulée tanyoe, doa nyang geubaca, "Raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bi Ka'bati kiblata." Sunat tuwah di sinoe. Man takalon-kalon cit kadang rapuek lam ulée geuh bék tacom cit inan. Ka. Peutreun keunoe bak dhoe, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Peutreun bak mata na doa, peutreun keunoe ban saboh tuboh na doa, hana jeuet panyata aneuk miet mantong jaga hai bai. Beuet aneuk muda. Pakon peureulée iéleumé agama? Kareuna meunyoe na iéleumé agama, tanyoe teuarah udeb lam donya hana sé peungeut lé gob. Tapi meunyoe geutanyoe hana iéleumé donya hai aneuk muda, khususan lôn peugah, lam peungeuh keumah ipeungeut. Meunyoe hana iéleumé donya, artinya, beu-o bak teumanyong, beu-o bak meungon, hantom ngon ureuëng bijak, meurasa droe leubeh hebat, nyan lam peungeuh keumah ipeungeut. Acara memperingati uroe lahé Nabi. Padum ka umu Rasulullah dari phon lahé sampai an malam nyoe? Meunyoe nan jaweueb pasti teupeue. Padum? Padum? Hana geupeurunoe? Hana neutanyong peue hana geupeugah? Hana neutanyong, bék na peusalah ureuëng seumeubeuet. Lôn tanyong nyang na neumeurunoe, na neujak sikula SD jameun. Na jak sikula SD neuk? Na geupeurunoe bak rumoh sikula, "Ini Budi," na geupeurunoe? "Ini ayah Budi," na? "Ini ibu Budi," na? Soe nan ayah Budi ngon mak Budi neuk? Oh? Hah? Hom. Droeneuh na jak sikula jameun, soe nan ayah Budi? Keunan sikula? Ini Budi, ini ayah Budi, ini ibu Budi. Ayah Budi kan ureuëng, eh? Pasti na nan geuh, soe nan geuh? Budi cit nan geuh. Soe nan abu? Ini ibu Budi, soe nan geuh? Hai mak jih, mak, ini ibu Budi. Kan mak Budi kan ureuëng inong, kan na nan geuh. Ah, soe nan geuh? Na ibu nyang peunoh-peunoh nyan inoe, na? Ci beudôh lah, beudôh nak tanyong bak droeneuh. Ya, hanjeuet kucekak malam nyoe. Ya, peunoh aneuk miet nyang tatanyong iteupeue jaweueb tan. Pinah keudeh meunyoe hana jawaban. Peugadôh. Peurunoe nyang na jawaban watée tatanyong. Peureulée that-that iéleumé agama bak sikula dasar. Balek nyan. Bék lé peurunoe Budi. Teungku, ideh Jakarta yue, itanyoe yue peurunoe sagai, keu masalah tata cara hana meucé tapatéh ideh, ata droe tajujeuet. Bék lé peugét ini Budi, balek, ini Muhammad. Ini ayahnya Muhammad, ini ibunya Muhammad. Nyan bak guru nyang peurunoe meubaca peulop agama. Bék preh bak ibu agama, peulop agama. Ubena guru rumoh sikula, boh inong ngon agam, soe mantong nyang mata pelajaran peulop agama, apapun ceritanya. Neuk, ini Muhammad, soe Muhammad nyan? Nabi. Ini nama ayah Muhammad, soe nan geuh? Abdullah. Ini ibunya Muhammad, soe nan geuh? Ini ayah Budi, soe nan geuh? Ha, teutap hana jawaban. An kiamat donya hana jawaban. Patéh bék. Peulop agama lam SD. Teungku, lôn kon ureuëng nyang peunoh meubaca, lôn guru matematik. Guru matematik jeuet peulop agama. Contoh, lam guru matematik kan na peuet macam. Pertama tambah, nyang keudua bagi, nyang keulhée kureueng, nyang keupeuet kali. Nyan lam peuet nyan jeuet peulop agama. Neuk, uroe nyoe tanyoe tameu'en tambah-tambah. Cara peulop keu agama, tarek bacut ayat. "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe tasyukur ateueh nikmat nyang geubri lé Allah, geutamah laén lé Allah. Nyan geukheun tamah-tamah. Meunyoe kali peulop hadih teuntang masalah seudeukah geubagi peuet. Saboh tabi geubalah 10, keu soe tameuseudeukah keupada fukara. Nyang geukheun geukali, saboh geukali 10. Al-wahid bi sab'ina, saboh tabi geubeulah 70. Keusoe tameuseudeukah, fa huwa ila zir rahmin, keuluwarga teuh. Nyang geukheun kali, ilop agama lam kali-kali. Kureueng nyang toh, apabila teungoh tapeubuet ibadat takheun keu gob, nyan pahala kureueng gadôh. Meuweuek keu ureueng laén, nyan cara peulop. Udeb geutanyoe mi teungku han jiôh nyang nama jih angka. Leubeh-leubeh angka sakral 2, 3, 4, nyan han jiôh. Nyoe lakée meu'ah keupada guru-guru roh lôn peurunoe droeneuh. 2, 3, 4 bak kamoe ureueng agam ka teuntée rukok jih Samsu. 2, 3, 4 keu ureueng inong na saboh ayat meugandeng angka nyan. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Suami droeneuh jeuet geumeukawen ngon peurumoh 2, 3, 4, jeuet geugandeng lhée droe teuk peurumoh lheueh droeneuh. Tapi malam nyoe kon bab meukawen, kon bab rukok. 2, 3, 4, 2, 2 rakaat seumbahyang suboh. 3, 3 rakaat seumbahyang maghrib. 4, 4 rakaat seumbahyang isya. 4 rakaat seumbahyang luho, 4 rakaat seumbahyang isya, seumbahyang asar. Ci tatamah. 2 suboh rakaat tambah 3 rakaat maghrib, 3 tambah 2 sama dengan 5. Soe mantong nyang na seumbahyang suboh ngon seumbahyang maghrib sama dengan bak gobnyan ka na rukon Islam limong peukara. Nyan peulop bak rumoh sikula, bak ibu guru matematik. 2 seumbahyang suboh tambah 4 rakaat seumbahyang isya. 4 tambah 2, 6. Soe nyang na seumbahyang suboh ngon seumbahyang isya sama dengan bak gobnyan ka na rukon iman enam peukara. Peulop bak sikula. 4 seumbahyang luho tambah 4 seumbahyang asa, 4 tambah 4, 8. Peugah bak aneuk miet, syeuruga lapan boh pintoe aneuk. Peurunoe bak matematik. 4 seumbahyang isya tambah 3 seumbahyang maghrib, 4 tambah 3, 7. Peugah bak aneuk, nuraka tujoh boh pintoe aneuk meutuwah. Bék kapeubuet maksiet, nyan ilop lam matematik. Maka hana cerita bak rumoh sikula tok keu guru agama sagai nyang peurunoe agama. Ban mandum unsur sikula ataupun guru-guru yang mengajar beujeuet geupeulop agama di dalam mata pelajaran apapun namanya. Karena nyan dasar dari rumoh sikula. Meunyoe beuet ka na gurée bak balée. Ideh geupeurunoe, moh kula geupeurunoe sehingga meutanom agama lam hati aneuk miet nyan. Nyan meunan mi nyang meutuwah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Puwoe bak sot cerita, bék panyang that tagéséh ho laén. Aisyah radhiyallahu anha ban jaga neuh meucom bée tuboh Rasulullah. Karena bée tuboh Nabi Muhammad adalah bau kasturi. Ban neubuka pintoe, ban geu-eu Nabi ka teungeut geupeugah, "Ya Rasulullah, neubeudôh. Neubeudôh, ya Rasulullah." Watée geubeudôh Rasulullah geureungkhom jaroe lé Aisyah, "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah lôn tuan. Lôn awai that teungeut hék lôn uroe sehingga pintoe hana lôn buka droeneuh teuka u rumoh." Na beungéh keu Nabi? Hana. Nabi geulakée meu'ah, "Hai Aisyah, tapeumeu'ah keu ulôn tuan, gara-gara teulat lôn woe gata awai teungeut sampoe pintoe hana tabuka, kon salah gata, lôn nyang salah teulat lôn woe." Meunyoe dubnan akhlak Nabi, dubnan akhlak Aisyah, pat cit itudoh lé awak Syiah bahwa Aisyah telah melakukan zina beralasan hana bahagia udeb ngon Rasulullah. Nyan akhlak Nabi. Uroe nyoe cicok akhlak nyan puwoe rumoh tanyoe. Di dalam kitab Madarijus Su'ud dan di dalam kitab Siyarus Salikin, terjemahan daripada kitab Ihya Ulumuddin yang geukarang oleh Syekh Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Imamul Jalil atau dikenal dengan nama yang lumrah Imam Ghazali. Neupeugah dalam kitab nyan, akhlak Nabi kadang-kadang Rasulullah menjahit bajunya sendiri. Dalam kitab nyan. Nabi hal nyang mudah nyan hana geupeubeban keu peurumoh. Kadang-kadang geucop silop droe keudroe geuh. Kadang-kadang Nabi geubantu ahli rumahnya. Meunyoe surah geutanyoe ureueng inong nyang magun, Rasulullah atau ureueng agam nyang cok rhah bajée. Ureueng inong nyang gosok bajée, ureueng agam jak peuduek bak leumari. Nyan akhlak Nabi. Geubantu peurumoh geuh, baik Khadijah atau Aisyah dan peurumoh Nabi nyang lainnya. Memang droeneuh mi duek i rumoh, kamoe keureuja i luwa. Meunyoe na i lakoe tanyoe model tulak mata meu, gobnyan i likot mata meu ikeue, sigoe-goe mata meu likot gobnyan ikeue. Ci neubayangkan. Ka nyo? Hék kamoe i luwa, tapi hék droen lam rumoh. Hék droeneuh han ék kamoe boh yum ma. Pulang buet jaga aneuk Teungku, nyan kon buet mudah. Meunyoe lakoe nyang sakét, droeneuh hase Teungku neubeulaku. Beungoh ka neubeudôh éh, neuseumanoe aneuk. Nyoe kubela droen siat. Enteuk kupeutreun neuh. Nyoe kupeuék lé beumanyang. Beuh? Ha. Neubeudôh éh beungoh lheueh seumbahyang suboh, droeneuh manoe, neuseumanoe aneuk, peusok bajée aneuk, dandan aneuk, jak intat aneuk bak rumoh sikula, poh 11 ka neujak tueng. Lheueh nyan jak meu'en, poh 3 neujak seutôt, neuseumanoe lheueh asan, jak intat bak beuet, poh 11 neujak tueng lom, ureueng agam sakét lam kama han ék geubeudôh. Tinggai geubeudôh geutanyoe rukok lôn pat, nyoe pat rukok-rukok ka lheueh taseudia. Kuah-kuah ka masak, bu-bu ka masak, dumpu ka beureh. Tapi meunyoe droeneuh nyang sakét, nyan beumaté dah, ha, si, peudeh bèk. Ci neutéh peusakét droeneuh sigoe. Ban sakét cok peurumoh lé lakoe, jak mé bak puskesmas pariksa, ikheun lé puskesmas bak dokto inan, nyoe han keumah, inoe mantong payah tamé tarujuk u rumoh sakét Bukit Rata atawa bak Kesrem. Trok keudeh ikheun lé dokto, nyoe keunong peunyakét droeneuh, nyoe payah éh 3 minggu. Ureueng agam buet lagèe haba bunoe. Tulak moto meu-uet, teumarit RBT, aneuk dua droe rumoh. Nyoe hase lôn tinggai inoe, aneuk hana soe jaga, tatelepon mak tuan teuh, i Bireuen tinggai. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Mak, nyoe neugisa-sa keunoe bak rumoh sakét Kesrem, nyoe ma neumiet ka payah éh rumoh sakét." "Pakon?" "Keunong tipes." Neujak saya keunoe. Malam nyan laju terbang, langsong keunoe poh 10 malam ka trok. "Hai mak, idroe neujaga ma sinyak, lôn kujaga sinyak i rumoh." Bak geukheun jaga sinyak, geupiké keumah lagèe droeneuh. Takheun tanyoe, "Oh, cit teh, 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 yue teh, teh." Woe ju rumoh, jak tueng aneuk bak beuet lé poh 11. Alheueh tatueng aneuk bak poh 11 u balè, poh 12 ikheun lé aneuk, "Ayah, ka deuk ayo." Takalon bu tingkatan masak, kuah cit hana lé, ka abéh tapajoh cok uroe bunoe. Ikheun lé aneuk, "Meunyoe hana bu ayah, neubloe pop mi mantong meudua boh, aneuk dua, saboh sapo." Tajak wét bak saboh nyan meurumpok pop mi kudeh u peunteut. Nyang na teuha keudè, laén ka abéh tôb. Puléh kota-kota cit hana teuha keudè, meujulah malam that. Trok keudeh puwoe pop mi, poh 1 trok rumoh, taruboh ngon ié, ipajoh aneuk miet poh teungoh 2. Poh teungoh 2 lheueh ipajoh ka teungoh poh 3 ipeugah tanyoe. "Ayah, oi, peue?" "Sakét ék ku." Taeu jeuem poh 3 malam. Ikah ék, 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 ék poh 3 malam. Singoh beungoh ka toh. Malam sakét beungoh di utoh. Pane ék beuthon. Nyang bunoe ka that lom minum mi. Kalau peugah aku bi, deuk aku. Singoh ka toh. Ayah, ai ku beuthon. Ka kheun doa nyoe, pak, pak pong nyoe ulèe nyoe pungo. Ya, doa jameun. Nan peunoh-peunoh ka keuneuk min. Ilôn na peunoh lima aku jameun. Di aneuk bi tanyong, "Kiban doa nyan ayah?" Meunoe ka praktek. Nyoe ka peuduek jaroe keunoe keupeh. Pak, pak pong nyoe ulèe nyoe punggong, nyoe lusong nyoe dama. Punggong tapeugah ulèe, ulèe tapeugah punggong. Di aneuk teungoh sakét ék, teungoh iteumanyong, "Nyan pakon peue doa ayah?" "Nyan doa peumumang ék." Kiban, kiban, iteumé tanyong, iteumé pita teumé surah. Ék pat, lam pruet, ha, ka tapéh nyoe. Ha, pak, pak pong. Iteubiet rata, ada punggong, ha, kana iteubiet nyoe, tunyok keunoe ulèe, ngabek teubiet nyoe. Pak, pak pong, nyoe ulèe. Di ék watèe teubiet keunoe, eh, ka ulèe keu keunoe. I ék bak sot, i ék keunoe, ho pi ka ulèe, nyang keunoe buta-buta. Ci kheun laju. Apa pak pong nyoe ulèe nyoe punggong, pak, pak pong nyoe ulèe punggong. Ka teungoh jeuem ikheun, "Ayah, peue lom?" Ék ka bak ulèe punggong. Man ulèe ka jeuet keu punggong. Alah, ikah. Nah. Boh beudôh keudeh. Ka keu beudôh. Pak kutok ék, lam kanot tu. Lam kanot tu. Hanyan ayah bingkeng, ha? Ayah langèt deh, kai inoe. Alah ya, neupeungon that u luwa. Boh teubiet ju. Lheueh tabuka pintoe teubiet aneuk na sika raui jak igeuthèe lom keunoe u dalam. Nyan hana ka toh ka, na burông i luwa. Ka meurusan ngon burông. Pak burông. Cuba pana aneuk putéh ma pie-pie. Tacok senteh taloh, alah ya aneuk ada katée beuh. Kan burông nyan guni kusalok bak panah bak bajèe tupai. Siatoh ju. Ayah, aneuk peungat. Ka toh man. Tanyoe ka deugi dia. Nyan bak idong ka. Brrrr. Nyan ka itran ya, iya keunoe. Hana beuteh ceurita sigoe, beucongke lagèe. Pulom jiôh ngon aneuk geuh. Tapi meunyoe ngon droeneuh mi, ya subhanallah. Mak, peue aneuk adék sakét pruet, ék na sakét? Pruet ipeugah ék tatanyong. Nyan ban sayang deungon aneuk. Hana mak cok apison, cok minyeuk caplang, boh bak pruet, gosok, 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 gosok. Kiban aneuk ka mangat, mak sang nyoe ka rot teubiet. Ah, teubiet, teubiet, beudôh, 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 beudôh. Ah, nyan pampers bèk sôk barang kaho singoh, jaga ayah meugiloe cok u langèt. Keudéh antum broh boh. Pat tatôk ék mak, keudéh u likot aneuk meutuwah, jak mak peungon, cok senter, tasoftir. Pram, blang ada sawit. Nyai na yue bak sawit toh, ngak meutamah keu pupuk baju tu. Ha kan? Hana tapeuyô aneuk teuh taduek sampai nak tapruh. Tapruh bak punggong. Pakon? Ngak bèk ipajoh lé nyamok. Ka nyan meunan? Peue hana? Ikah hana sakét ék ju lam malam. Abu, ayah, neukalon peurumoh tanyoe tingkô aneuk. Oh iya kah? Ya. Nyoe meuseue aneuk miet. Ka? Lahé keu binoe, pane riot taman. Watèe tatingkue keu meunoe mi. Ya. Nyoe ulèe. Nyoe punggong. Ka nyoe meunoe. Ka hana punggong watèe ulèe u yup. Ha, meunoe. Ka nyan hana payah peugah lé, bumpong ju. Jaroe nyoe pat neupeuduek? Ka inoe. Bak awak kuduk. Ha. Jaroe siblah teuk bak punggong, neupeukrab bak dada. Nan teupeue makna? Ha, deungoe lôn peugah. Ikah peue ka teupeue manyak keu mantong. Peuduek jaroe bak kuduk, soe tingkue phon meunoe? Mak Nabi, Aminah. Watèe lahé Rasulullah, nyang meunoe geutingkue. Keupeue geupeuduek jaroe bak kuduk sehingga geutanyoe taikot uroe nyoe? Kuduk tanda pangkat. Kuduk tanda wibawa. Muphom jih, ureueng syik meuhot keu aneuk óh watèe rayeuk aneuk beumeupangkat, beumeuwibawa, beubijaksana, beudihormati lé manusia. Polisi lheueh ipeugöt saboh operasi, idrop pancuri umpama, peurampok atau teroris, lheueh isidek, lheueh isidang tamong awaknyan lam peunjara, polisi ipeuduek bintang, nyang inoe bak bahu icap. Hana inoe bak talak icap. Tanda pangkat. Além ulama, gurèe-gurèe geutanyoe, abu-abu, pat geusawak ijazah bak bahu, hana silong malam nyoe sampoe-sampoe ru'oh. Nyan muphom jih. Meusidroe hana ureueng inong disinoe meuhot aneuk beujeuet keu pancuri ka hana? Hana. Satu. Nyang keudua, pakon neupeuduek jaroe neutampong bak punggong? Punggong tanda malèe. Punggong tanda aéb. Sidroe ureueng syik, ék geupeubloe tanoh blang, ék geupeugala tanoh lampôh, nyang aneuk bèk sampai idrop lé polisi leubeh-leubeh ipoh maté. Geuseulamatkan aneuk, geutôb malèe aneuk. Nyan tanda jih. Pakon neupeukrab bak dada watèe neutingkue? Keu tanda hubungan aneuk leubeh toe deungon mak daripada hubungan aneuk ngon ayah. Meunyoe kamoe ureueng agam, meunoe meutingkue aneuk. Ya. Heh? Ha, meunyoe, yo, yo. Iron papan 12, yun buka. Ha, kamoe ureueng agam meunoe. Mé, nyang meunoe tingkue. Beda cara tingkue, maka beda pemahaman. Droeneuh nyoe pat tinggai, na aneuk di Malaya, na aneuk di Jakarta, na aneuk di Banda Aceh, i keureuja, i kuliah, i jak beuet bak dayah, sakét ka dua uroe hana peue ipajoh, kadang-kadang cit beulanja han sép, atau keunong peunyakét, nyan uroe malam teubayang, pakon teuingat kontak baten droeneuh ngon aneuk. Tapi kamoe ureueng agam trép, trép nyambong. Teutap keu ureueng inong. Pakon sikureueng buleuen ka meusapat badan. Sibuleuen ubé preueng, dua buleuen ubé bijéh lada, lhèe buleuen ka meusifeuet, peuet buleuen jeuet keu manusia. Unsur geupeugöt manusia peuet boh juzuk. Peurtama tanoh, nyang keudua ié, nyang keulhèe angén, nyang keupeuet apui. Asai tanoh nibak angén, asai angén nibak ié, asai ié nibak apui, asai apui bak nur Rasulullah. Peuet boh juzuk nyoe geubagi lom lé Allah Taala menjadi 14 boh teumpat. Ci neusimak nyoe, nyoe asai tanyoe manusia ngon teumpat asai mula. Peuet macam ikot bak mak, peuet macam ikot bak ayah, nam macam langsong ata Allah geujok. Peuet macam bak mak, nyang peurtama leumak, nyoe leumak nyang na lam tuboh ikot bak tuboh mak teuh. Nyang keudua rambot, nyoe ôk nyang teumoh bulèe bak saboh badan ikot bak mak teuh. Nyang keulhèe darah, nyang keupeuet tuleueng. Nyan ikot bak tuboh mak teuh. Nyang ikot bak ayah, nyang peurtama usbah, keuturonan. Kareuna inan dasar manikam. Nyang keudua urat. Nyang keulhèe darah. Nyang keupeuet tuleueng. Nyan peuet macam ikot bak ayah. Sibuleuen ubé pruen, 2 buleuen ubé bijéh lada, 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. 4 buleuen 10 uroe peurintah Allah bak malaikat, tiup roh lam rahim ureueng inong, udeb tanyoe watée nyan. Nyan dari Allah, roh phon geujok. Watée ka na roh geupasoe akai. Watée ka na akai geubi peunglihatan bak mata. Watée ka na peunglihatan bak mata, geubi peundeungaran bak punyueng. Watée ka na peundeungaran bak punyueng, geubi peunciuman bak idong. Watée ka na peunciuman bak idong, geubi peurasa bak lidah. Bak uram geupeunan, bak ujong geupeunan maméh, bak uram geupeunan phét, blah uneuen maméh, blah wie masam, bak teungoh tabeue. Peurasa makanan. Watée ka meusapat nyan, maka jeuetlah geutanyoe sidroe manusia. Maka kamoe nyoe ka treb meuduek lam rahim ureueng inong nyang nama jih mak. Maka hubungan leubeh toe ngon droeneuh. Nyoe nyang harôh taseumike tanyoe ureueng agam. Bék tanyoe jeuet keu lakoe diktator lam rumoh tangga model tunyok-tunyok peurumoh, ho nyang galak tanyoe, han jeuet meunan. Tasayang keu peurumoh geutanyoe. Dah beutôi lé tu. Kah. Ha, tadong geuh nyan, geupeutôi-peutôi mata teupeu siblah hi Gus Dur tu. Ada geupeu lé bak Facebook nyan. Dikomen lé gob. Nyang keujeuet, han ék balah jasa pama lagée lôn peugah bunoe. Han ék balah. Mak tanyoe cidra, bék malée teuh. Mi, na saboh keuluwarga ureueng gasien, dan ureueng inong nyan ureueng inong buta. Na aneuëk saboh, aneuëk yatim, geuduek bak rumoh gubok nyang ubit peuninggalan daripada lakoe geuh. Saboh uroe bak rumoh sikula aneuëk nyan jiundang mak jih untuk hadir kana acara perpisahan sikula. Jicok mak jih bak uroe nyan imé u rumoh sikula. Ibeudôh aneuëk nyan itamong lam ruangan sikula, mak jih ipeuduek yup tenda sajan jamé-jamé nyang laén. Ikheun lé ngon jih bak dalam lokal, "Hai, nyang kamé nyan bunoe soe?" "Mak lôn." "Nyang buta nyan mak kah?" "Nyo, pakon meunan katanya?" "Ureueng inong buta nyan tiep uroe geutamong gampông kamoe jak piléh aqua bak binéh jalan." Ilôn malée keunan mak-mak buta lagée nyan. Iya aqua jak piléh, nyan pat nyang na dakwah ka troh, kadang sadeuk ka troh geuh. Rupa jih malée. Lheueh acara imat mak ipuwoe rumoh. "Mak, mulai singoh droeneuh bék that toe-toe ngon lôn." "Pakon aneuëk meutuwah?" "Lôn malée keunan mak buta. Ngon lôn ijek keu droeneuh, ilôn kobra malée ku. Kobra malée ku aju, bék toe-toe droe ngon lôn." Di aneuëk nyan ka mulai peujiôh droe ngon mak. Umu seumaken manyang, jih beurangkat u kota untuk kuliah dan keureuja. Lam detik nyan, lam masa nyan putôh hubungan ngon mak, hana lé hubungan baik telepon, SMS atau lain sebagainya, kirim surat seulama 30 thon. Di mak jih geupike aneuëk ka meuninggai. Rindu hana pat peugah, kangon hana pat peugah, saboh uroe iwoe ureuëng dari kota. "Mi, na ulôn tuan." "Mi, alhamdulillah." "Pakon aneuëk meutuwah?" "Lôn meurumpok aneuëk droeneuh ideh i Banda Aceh umpama." "Aneuëk lôn?" "Beutôi." "Nyang 30 thon hana haba?" "Beutôi." "Pakon tateupeue?" "Alah, hai mi meutuwah, aneuëk droen mantong udeb dan jih ka jeuet pengusaha terbesar di kota Banda Aceh. Rumoh ubé raya, harta cukup jai, honda moto dumpeue seb, dan aneuëk droeneuh ka lheueh imeukawen dan droeneuh ka na cucoe." Watée geudeungoe info nyan meuleupah seunang ureuëng tuha buta nyan. Geukheun bak ureuëng peugah, "Kabi alamat lôn jak seutôt aneuëk lôn, rindu that-that lôn keuneuk com, lôn keuneuk wa." Ituléh alamat, 3 minggu jak mita pluek aqua lom. Meurumpok péng, ék moto, seutôp moto Simpati Star treun i Batoh. Seutôp moto labi-labi jak keudeh Ulée Karing. Nyan contoh. Trok keudeh ipeutreun paih bak alamat nyang dituju. Na satpam ikeue rumoh. Ikheun lé satpam, "Mi, ho neujak, eh?" "Nyoe soe?" "Lôn peunjaga rumoh. Lôn keuneuk seutôt aneuëk lôn." "Aneuëk soe?" "Aneuëk lôn." "Pakon neuteupeue nyoe rumoh aneuëk droe?" "Nyoe alamat nyang yôh ci neukalon, peue beutôi nyoe, nyoe nan, nyoe alamat, nyoe teumpat tinggai." "Beutôi mi. Droeneuh soe?" "Nyoe nyang meutuléh nan nyoe lôn mak jih." "Oh, jadi droeneuh mak jih po rumoh nyoe?" "Nyoe." Oh, man paih that mi, gobnyan ban geuwoe mantong keureuja. Icok lé satpam, imé lam rumoh, ipeuduek bak teras rumoh. Gobnyan buta mata, bungkôk, ôk ka putéh, pakaian compang-camping. Teungoh geuduek-duek troh aneuk geuh iteubiet cucoe imeu'en bola. Watée iteubiet cucoe u luwa, ikalon ureuëng tuha bungkôk, ôk putéh, teukeujot ikrib. Watée dikrib, leumah su keudeh lam rumoh, iteubiet ayah hai. Aneuk meutuwah pakon kaklik, "Ayah, na ureuëng pungo i luwa." Iteubiet si agam nyan meunan ikalon sidroe ureuëng tuha buta mata, tapi lupa wajah hana tuwoe, ikheun ju, "Droeneuh mak peubuet neukeunoe, soe yue jak, soe bi alamat." 30 thon hantom geudeungoe su aneuk, gohlom phon geuneuk wa geuneuk uem, langsong kalimat, "Soe yue jak droeneuh keunoe, beudôh jak woe, bék neujak seumalée-seumalée lôn. Ka seb malée ku 30 thon ka u likot, bék neujak seumalée ku jinoe." Geujaweueb lé mak nyan, "Aneuk meutuwah, 30 thon hana kudeungoe su kah aneuk meutuwah, uroe nyoe ka kudeungoe. Tapi su keuh han beda lagée su jameun aneuk meutuwah. Kujak keunoe aneuk meutuwah, kon kujak cok hareuta kah. Kon kuyue bayeue ié susu ka jieb 2 thon bak lôn aneuk. Kon kujak lakée péng nyang ka kupeusikula kah. Kon nyan. Kuteupeue kah mantong udeb seunang that até mak keuneuk meurumpok ngon kah. Kuteupeue kah ka kaya, kuteupeue kah na peurumoh, na aneuk keuh, lôn keuneuk wa cucoe kuh. Tapi gohlom trok kutamong lam rumoh, inoe bak teurah lôn ka iwoe, kujak woe aneuk, kuwoe, kuwoe. Bék lé peugah haba, woe ju." Beudôh geutôb moto balek geuwoe lom keunoe, u Paya Punteuet. Trok u Paya Punteuet ka keuh lagée biasa lom piléh-piléh aqua lom. Sithon keumudian lheueh keujadian geuwoe Banda Aceh, trok lom surat panggilan dari rumoh sikula SMA jih. Asoe surat menyatakan bahwa ubena wali murid untuk hadir bak sikula dan ureuëng-ureuëng nyang pernah bak sikula nyoe jak mandum. Artinya, reuni orang-orang sukses. Teuingat geuh mak geuh, kubaca hanjeuet cit, ka na ureuëng sampéng rumoh tukang baca. Nyoe meunyoe kukirém surat nyoe keudeh u Banda Aceh, pasti woe aneuk lôn. Sabab nyoe acara perkumpulan ngon-ngon jameun. Meunyoe na iwoe rumoh kula, ka pasti na iwoe rumoh lôn, pasti jak saweue lôn. Padahai sithon ka u likot jiuse geuh, tapi gohlom brok sangka keu aneuk nyan ban geuharab keudatangan aneuk. Geukirém surat. Sibuleuen teuk acara reuni. Sigoe minggu lheueh trok surat u Banda Aceh ibaca ka siap woe bak watée nyang ditentukan. Di mak nyang buta di rumoh, leumah akai leumah lam ulée geuh, geuyue tuléh surat bak ureuëng sampéng rumoh. "Hai, kajak siat keunoe, kacok keureutah siôn, kacok polpen, katuléh peue nyang kukheun." Tuléh teuk. Siteungoh jeuem geukheun, siteungoh jeuem tuléh, gantoe keureutah, gantoe keureutah, na meupeuet ôn habéh keureutah. Geucok keureutah, geukeubah diyueb teumpat éh. Sigoe minggu lheueh geutuléh nyan, meuninggai gobnyan. Ka habéh umu geuh. Geupeulaku lé ureuëng gampông, geuseumanoe, geupeukafan dan lain sebagainya. 10 uroe lheueh meuninggai gobnyan, woe aneuk acara reuni bak rumoh sikula. Keudeh bak rumoh kula memang keunan iwoe, kana undangan pih nan. Meurumpok ngon ih nyang peunah jok surat keu mak ih sithon ka u likot. "Hai, ka kawoe?" "Hai, ka kuwoe, ka keunong undangan, ban bék tawoe." "U rumoh mak keuh hana kawoe?" "Kon keunong kuwoe lôn keunoe kujak. Ka hana geuundang deh, nyoe undangan keunoe keupeue keudeh." "Hai, kajak woe siat, kajak saweue mak keuh, hana peureulée saweue." "Kon adak kawoe pih han meurumpok lé ngon mak keuh. Pakon?" "Ka 10 uroe ka meuninggai." "Ah, alhamdulillah. Hana lé ureuëng seumalée lôn, hana lé ureuëng peugadôh lôn, meuhan pane na seumak mantong donya nyoe." Ikheun lé jih. "Kon kajak woe siat ka saweue kubu, han kutem." Ideungoe lé peurumoh, "Hai bang, tawoe lah siat." "Han?" "Tawoe siat bang." "Han kutem, bék karayu lôn, tampa kah-kah neuk." "Meunoe bang, bék tajak saweue kubu, tajak saweue rumoh, soe teupeue na surat rumoh." Nyan di peurumoh nyan pih. Ideungoe lakoe, "Oh, nyoe cit nyan. Boh jak teutap woe, ka keuh iwoe." Iwoe kon jak saweue mak, jak saweue rumoh, jak seutôt pat geukeubah surat rumoh. Lheueh ibuka pintoe-pintoe, limeuh mandum. Seutôt inoe, seutôt keudeh, han meuteumeung. Bak isilak teumpat éh mak meuteumeung peuet ôn surat. Nyan keuh nyoe pat surat rumoh. Icok meubaca teuk, meutuléh bak asoe surat. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk meutuwah. Sikureueng buleuen aneuëk kah ka éh lam kandongan mak. Umu 5 buleuen kah lam kandongan yah kah meuninggai donya. Lheueh meuninggai ayah kah aneuëk meutuwah, sapeue tan geukeubah keu kah dan keu lôn aneuëk meutuwah, lôn udeb seungsara, lôn ureuëng gasien, yah kah ureuëng hana. Ureuëng putôh kamoe bandua aneuëk meutuwah. Peue kupajoh makanan nyang bergizi ngat kah supaya kah ngat seuhat watée lahé. Lôn rata sagoe aneuëk meutuwah kutueng upah, kubloe makanan kupajoh ngat seuhat tuboh ku, kah ngat seuhat. Lahé kah aneuëk meutuwah bak buleuen keu-9, lôn meutamah lam susah aneuëk meutuwah bak kubi bu kah. Sithon, 2 thon, 3 thon, 5 thon peurjalanan udeb kah aneuëk meutuwah, kah keunong peunyakét, lôn mé bak dokto, ipareksa lé dokto, mata kah aneuëk meutuwah meungalami rabun. Ikheun lé dokto, "Mi, meunyoe aneuëk droeneuh hana taoperasi, tatangani leubeh ceupat, ujong-ujong aneuëk droeneuh buta mata." Lôn aneuëk meutuwah ureuëng gasien sapeue hana, ho nyang kujak kulakée tulông hana soe bantu aneuëk meutuwah. Susah lôn meupikeran kah mantong manyak buta mata paki. Watée rayeuk ngon soe ka meukawen, soe tueng keuh kiban ka keureuja, soe bi keureuja, peue ka pajoh, kiban ka peugah rumoh dan lain sebagainya. Kuseumiké aneuëk meutuwah 2 thon. Umu kah aneuëk meutuwah iék 7 thon, bak saboh malam lôn meudoá nibak Allah, "Ya Allah, ya Rahman, nyoe aneuëk nyang lôn sayang, nyoe aneuëk nyang lôn gaséh, nyoe aneuëk seumata wayang. Ya Allah, sang-sang hana seumpurna udeb lôn meunyoe jih dalam keuadaan buta mata. Hana ikhlaih sang-sang até lôn, tapi memang meunan ka kudrat Droeneuh, ya Allah. Teutapi, wahé ya Allah, Droeneuh peuncipta lôn, peuncipta alam seumeusta, Droeneuh nyang peugét aneuëk lôn lagée nyoe rupa. Neupeuizin keu lôn, ya Allah, lôn tuka mata lôn keu mata aneuëk, lôn cok mata aneuëk, lôn pasoe bak mata lôn." Aneuëk meutuwah umu 7 thon, 8 thon kah ka deuh ka keumalon. Kah keumalon aneuëk meutuwah kon ngon mata droe keuh, tapi kah ka keumalon donya ngon mata mak. Tapi kah han ka tueng mak buta. Malée keu na mak buta. Lôn ka use dari rumoh. Uroe nyoe kah deuh ka eu péng ngon mata lôn aneuëk, kon mata kah. Ikah itueng lé inong gara-gara lôn aneuëk meutuwah kutuka mata keu mata kah. Tapi kah malée keuh na mak buta, aneuëk meutuwah lôn buta gara-gara kah. Wassalam, ibumu nyang buta. Bam panthan aneuëk rubah u likot. Meugabuek ateueh peurumoh yak hôi ureuëng saboh gampông, "Neutulông, neutulông, lakoe lôn ka panthan." Lheueh geubi ié sira ka jaga, meunan teubleuet ka buta mata. Han deuh lé kalon donya. Nyan kisah durhaka seorang anak kepada orang tua. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, puwoe lom bak ceurita Nabi. Akhlak Rasulullah nyoe suri teuladan nyang peureulée tacok. Dubna akhlak Nabi ngon peurumoh geuh lôn tamah lom. Saboh uroe Nabi Muhammad neuwoe lom rumoh, hai cit ka biasa woe-woe rumoh. "Ya Humairah, hal indakum syai'a?" Adakah di sisimu sesuatu nyang jeuet lôn pajoh nibak saneuk? Peue ka masak bu, atau ka nyoe ka jéh? Neujaweueb lé peurumoh Nabi, "La syai', hana meusapeue pih ya Rasulullah." Watée geutanyong makanan hana, Nabi hana beungéh. Peue geutamah Nabi? "Bal inni shaim, meunyoe hana, lôn puasa mantong." Meuseu lakoe geutanyoe poh 12 geuwoe, ék keumah, eh? Ék keumah. Poh 12 ka geuwoe, ka masak bu. Peue masak meubreueh tan. Peue ka pukiek bunoe, peue ka duek bunoe, ka eu pileueng bunoe. Meu keu bak ujong. Ya, lakoe broe ka, tapi kon lakoe sinoe, lakoe langét ni, eh. Mi, lôn bi doa bacut keu amalan neutueng. Meunyoe lakoe watée geuwoe na masalah i luwa, kadang-kadang geupuwoe u rumoh. Nyan lôn bi doa supaya ngat leupie lakoe geuh. Neukheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan doa peuleupie lakoe. Cici kheun tiga. Ya naru. Keumak, keumak keu ilée. Keumak ilée. Enteuk, enteuk ah. Ya naru. Kuni bardan. Wa salaman ala Ibrahim. Nyan doa peuleupie ureuëng teungoh seuuem. Tutong aki ngon keunalpot neubaca doa nyan, bék tuwoe neuboh ubat. Bèk doa-doa mantong, syariat teutap pakai ubat, doa lakèe bak Allah. Nya, meuseu tanyoe péng hana, nyan bèk bak lakoe talakèe, bak Allah, teuma tasah bak punyueng lakoe. Meuseu hana péng, hana breueh. Nyan bèk bak lakoe talakèe, bak Allah. Ya Allah, tajak beutôi lakoe, tasah punyueng. Ya Allah, breueh hana lé. Ya, meunan. Lakèe bak Allah, sah bak punyueng lakoe, berarti breueh hana lé. Teungoh geujok. Lam